green eggs, spinach eggs, huevos verdes, huevos de espinaca. Kids don't like spinach? No problem. Here's the recipe to make green eggs. ¿Los niños no les gusta la espinaca? No hay problema. Aquí está la receta para hacer huevos verdes. Ingredients: spinach, eggs, salt, turmeric powder, olive oil. Ingredientes: espinacas, huevos, sal, polvo de cúrcuma, aceite de oliva. First, add the washed spinach in the blender. Then, add the turmeric powder, salt, and eggs into the blender. Primero, agregue las espinacas lavadas en la licuadora. Luego, agregue el polvo de cúrcuma, la sal y los huevos en la licuadora. After mixing these ingredients, light the stove, place the pan, and add the olive oil. Pour the mixture. Cook the other side once one side is ready. Después de mezclar estos ingredientes, encender la estufa. Coloque la sartén y agregue el aceite de oliva. Vierta la mezcla. Cocine el otro lado una vez que un lado esté listo.